بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай «عشر قواعد في تزكية النفس» цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. «عشر قواعد في تزكية النفس» бохучун маьӀна са цӀандеш йолу 10 бакъо, 10 бух бохург ду. ХӀора адам декхарийлахь ду шен са цӀандан къахьега. ХӀунда аьлча сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «قد أفلح من زكاها». Шен са цӀандинарг декъала а хилла, «وقد خاب من دساها». И шен са бехдинарг дакъазваьлла. Оцу аято вайна билгалдо хӀора стагана тӀехь ваджиб хилар, декхар хилар, ша дуьнен чохь йоккхуш йолу хан чохь даимна а лекхачу лам тӀе хьалаволуш хенахь санна къахьега дезаш хилар, и шен са цӀандан. Оцу жайни чохь и са муха цӀандан деза 10 бух буьйцу. ДӀаяханчу дарсехь вай хьалхара бух бийцира, са цӀандеш болу баххаш уггаре а чӀогӀа бух, уггаре а коьрта бух тавхьид ду. Дела цхьаъ вар ду. Уггаре а коьрта бух и бу. Са цӀандан лууш волчо, АллахӀана хьалха шен цӀандина долу сица дӀахӀотта лууш волчо, уггаре хьалха шен тавхьид ду нисдина хила дезаш. Ширках дӀацӀанвелла хила везаш ву массо а тайпанах долу. Тахана вай القاعدة الثانية, са цӀандеш йолу бакъонашха шолгӀа бакъ бу йоьшур ю, шолгӀа бух боьшур бу вай. ШолгӀа бух: «الدعاء مفتاح زكاة النفوس». ДоӀа синош цӀандеш долу догӀа лоруш ду. Деш долу доӀа адамийн синош цӀандеш долу догӀа ду иза. Хьо неӀарал чоьхьа волуш, оцу неӀарал чоьхьа ца вало хьан иза цӀийнан догӀа дӀа ца даьккхича. Валлой, чу ца вало. Оцу чу вала и цӀийнан догӀа дӀадаккха дезаш ду ахь. Оцу кеппара хьо са цӀандан волуш валахь, оцу са цӀандарийн догӀа иза доӀа дар ду. КхидӀа хьахадо вай цунах дерг дуй, иншааллахӀ. قال النبي عليه الصلاة والسلام, вай пайхамар аьлла шен къамелехь: «ليس شيء أكرم على الله تعالى من الدعاء». Сийлахь везачу АллахӀан гергахь доӀанал сийлахь цхьа а хӀума дац. АллахӀан гергахь доӀанал деза а, доӀанал сийлахь цхьа а хӀума дац. АллахӀана уггаре сийлахь хеташ хӀума ду шен лайно доӀа дар. ХӀунда аьлча доӀа Ӏибадат ду, оцу Ӏибадатан дуьхьа АллахӀа шен лайш кхоьллина а бу. Ша кхоьллина волуш, цунна дуьхьа ша кхоьллина волуш долу хӀума ду оцу лайно деш дерг, цо доӀа дича. «فالدعاء من أفضل العبادات عند الله سبحانه وتعالى». И доӀа сийлахь везачу АллахӀан гергахь Ӏибадаташха уггаре деза Ӏибадат ду. Уггаре деза Ӏибадат доӀа ду АллахӀан гергахь. ХӀунда? МаьӀна хӀун ду техьа цунна? И доӀа АллахӀан гергахь уггаре деза хиларе бахьана хӀун ду техьа? «لأن فيه إظهارا». И деза хиларе бахьана оцу доӀа дечу хенахь, оцу доӀангахь хилар ду, «إظهارا للعجز», оцу лайно ша гӀорасиз хилар гучудаккхар АллахӀана. Кхетий? ДоӀа Ӏибадаташха уггаре деза Ӏибадат ду. ХӀунда ду? «لأن فيه إظهارا». ХӀунда аьлча оцу доӀангахь лайно гучудоккхуш ду АллахӀана хьалха. «للعجز», ша гӀорасиз хилар. «والافتقار», ша АллахӀе хьашт хилар. «والتذلل», ша АллахӀана муьтӀахь хилар. «والانكسار», ша оцу АллахӀана хьаставелла хилар. «والاعتراف بقوة الله عز وجل وقدرته». Оцу доӀанехь гучудаккхар ду оцу лайно ша тӀелоцуш хилар, къобалдеш хилар, АллахӀа ницкъ кхочуш хилар массо а хӀуманна, АллахӀе массо а хӀуманна гӀора хилар. «وغناه», и АллахӀ хьал долуш верг хилар тӀелацар ду цуьнгахь. «وإغنائه», и массо а хӀуманна таро ерг хилар тӀелацар ду, «وكبريائه», и массо а хӀуманал воккханиг хилар тӀелацар ду. Цундела ду-кх и доӀа оццул деза. Лайно шен ши куьг хьалаьцна сийлахь везачу АллахӀе доӀа дечу хенахь, оцу лайно шегара гучудоккхуш дерг хӀун ду? Ша гӀорасиз хилар, ша гӀийла хилар, АллахӀе ша хьашт хилар, АллахӀера гӀо ца хилча, шен да хӀума ца хилар, АллахӀе ницкъ кхочуш хилар, шена гӀо дан ницкъ кхочург и цхьа АллахӀ хилар, и ша дерриге даре деш ду цо. Цундела деза ду иза. Цул сов, оцу доӀанехьа, «وجبر كسر خواطر أعدائه». Оцу доӀанца АллахӀа шен мостагӀийн ойланаш яц йоьхна йолу, уьш а цхьаьна тоеш. Шен мостагӀа шен ойланаш цхьаьна тоеш ю цо. «فضلا عن فضلاء أحبابه وأوليائه». Шена дукха безаш болу а, шен гергара болу диканаш буй, церан ойланаш тояр вай ца дийцича а. ХӀунда аьлча шена зулам дина волчу стаго, шена харцо йина волчу стаго, шена цхьана бохам бича, цо АллахӀе доӀа дича, سبحانه وتعالى, и доӀа дина волу стаг керста велахь, АллахӀа цунна жоп луш ду. АллахӀа цунна дог оьцуш ду. АллахӀа цунна ойла юхатухуш яц. Шен мостагӀа и воллушехь, керста иза воллушехь, ткъа шен гергарчу нахана цо муха тухур дара доӀа юха, жоп ца луш. «وله أثر عظيم في فتح أبواب الخير». Оцу доӀанийн боккха Ӏаткъам бу, доккха асар ду, диканашийн неӀарш схьайоьллуш. كما قال شيخ الإسلام في وصيته لأبي القاسم المغربي. Шайхул-Ислама ша Абул-Къасим ал-МагӀриби вуй, цуьнга весет дечу хенахь ма-аллара. Шайхул-Ислам аьлла-кх, ша Абул-Къасим ал-МагӀриби вуй, цуьнга весет дечу хенахь. Весет бохург ду, баккъалла дика хӀума лууш деш долу хӀума ду иза. Баккъалла сагатдеш деш долу хӀума ду иза. Цунна сагатдеш, цунах дог лозуш, цунна дика совгӀат деш. Цо аьлла-кх: «الدعاء مفتاح كل خير». Массо а дикан доӀа, массо а дикан догӀа доӀа ду хьуна аьлла-кх цо. Массо а дикан догӀа доӀа ду хьуна. Цхьа дика хьо деш вуй, оцу доӀанехула тӀекхача гӀорцан. Массо а диканна, хьо иза диканна тӀекхача, оьшуш догӀа ду, и догӀа доӀа ду. «فكل خير ترجوه لنفسك». Хьайна хила мел лууш долуш долу дика. «وتريده من خيرات الدنيا والآخرة». Хьайна дезаш долу дуьненан а, эхартан а диканаш дуй, «فاطلبه من الله». АллахӀера деха ахь. «والجأ إليه في نيله وتحصيله». И хьайна дезаш долу дика хӀума, айхьа сатуьйсуш долу дика хӀума хьайна хилийта, и хьайна тӀедаийта оцу АллахӀе верза хьо. «وقد وعد الله سبحانه وتعالى من دعاه والتجأ إليه بالإجابة». Цул сов, сийлахь везачу АллахӀа ваӀда йина, чӀагӀо йина цо, дош делла цо, шега доӀа а дина, шега тевжина волчу стагана жоп лур ду ша аьлла. فقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа боху Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала боху шоьга: «ДоӀа де шега, ша жоп лур ду шуна». ДоӀа де шега, ша жоп лур ду шуна. ДоӀа дар вайгахь ду, жоп далар сийлахь везачу АллахӀехь ду. وقال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. Муъминех амир хилла волу Ӏумар ибн ал-Хаттаба, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла: «إني لا أحمل هم الإجابة». ДоӀана жоп даларе гӀуллакхана ас са ца гатдо, аьлла цо. ДоӀана жоп даларе гӀуллакх ас сагатдан дезаш гӀуллакх дац иза. «ولكن هم الدعاء», ас сагатдан дезаш дерг доӀа дар ду. Ас гӀайгӀа ян дезаш дерг, ас терго ян езаш дерг доӀа дар ду. «فإذا ألهمت الدعاء فإن الإجابة معه». Нагахь санна суна Дала доӀа дар дагатесна-кх, хӀаьта цунна юха жоп до хьуна. Дала суна жоп далархьама дагатесна суна доӀа дар. Дала дагатесна ма дуй суна доӀа дар бац. И доӀа со дичхьана ваьлла ву, жоп далар сийлахьчу АллахӀегахь ду. وعن مطرف بن الشخير قال. Дика терго елаш, чӀогӀа маьӀне ду шуна. МутӀарриф бин Шиххира, АллахӀ реза хуьлийла цунна, аьлла-кх: «تذكرت ما جماع الخير». Дерриге дика муьлха ду те аьлла ойла йинера ша. Ша мел долу дика хӀума шена чохь долуш долу хӀума хӀун ду те аьлла ойла йинера ша. «فإذا الخير كثير». Ткъа оцу диканаш шен ойла волуш дӀахьаьжча, и диканаш дуккха а карийра суна, дукха дара уьш. «الصوم», ахь марха хьалаьцча, марха а дика гӀуллакх ду, дика Ӏамал ю, еза Ӏамал ю. «والصلاة», ахь ламаз хьалаьцча, ламаз дика Ӏамал ю. Дерриге и диканашка хьажа волавелча, «وإذا هو في يد الله عز وجل». И дерриге диканаш сийлахь везачу АллахӀегахь хилар билгалделира суна. Ша мел долу диканаш АллахӀехь хилар билгалделира шена. «وإذا أنت لا تقدر على ما في يد الله عز وجل إلا أن تسأله فيعطيك». Ткъа хьан АллахӀе карахь долуш долу хӀума хьайна хилийта кхин агӀо бац, кхин некъ бац, цуьнга доӀа дар боцург. Ахь цуьнга доӀа дичхьана, шен карахь долуш долу и дерриге диканаш цо хьуна лур ду. «فإذا جماع الخير الدعاء». ТӀаккха массо а дика шена чохь долуш долу хӀума доӀа хуьлу. Ламаз дечун тавфикъ луш верг АллахӀ ву. Марха кхобучун и марха кхаба тавфикъ луш верг АллахӀ ву. Муьлхха дика хӀума деш волчунна и дика хӀума дан аьтту беш верг АллахӀ ву. ТӀаккха хьенан карахь ду? Дика хӀумаш вайга дайтар сийлахь везачу АллахӀе карахь ду. ТӀаккха хӀума хьаьнга деха дезаш ду? И шен карахь долчунна деха дезаш ду. ТӀаккха доӀа ду-кх иза. ТӀаккха доӀа дичхьана, оцу доӀан чохь мел долу дика хӀума ду-кх. وفي تزكية النفس صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في دعائه. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бух цӀена болуш цуьнгара хьадеана долчу хьадисехь, ша доӀа дечу хенахь цо аьлла дешнаш ду: «اللهم آت نفسي تقواها». Я АллахӀ, сан синна хьайх кхерар ло ахь. Я АллахӀ, сан синна хьайх кхерар ло ахь. Кхерар бохучун маьӀна хӀун ду? АллахӀа дина долу омраш кхочушдар, АллахӀа ца магийна долу хӀуманаш Ӏаддитар ду. Дуй? Я АллахӀ, сан сина хьайх кхерар ло ахь, «وزكها», и сан са цӀанде ахь. И сан са цӀанде ахь. Яъни, массо а сийсаз долчу хӀуманах, массо а хьарам долчу хӀуманах, массо а там боцуш долчу хӀуманах, массо а ирчу хӀуманах, массо а боьхачу хӀуманах и сан са цӀанде ахь. «أنت خير من زكاها», и са цӀандеш волу уггаре диканиг хьо ву-кх. «أنت وليها», хьо ву-кх оцу син тӀехӀоьттина верг, оцу сина гӀоьнча, оцу син гӀо деш верг. «ومولاها», хьо ву-кх оцу син да, оцу син и диканаш луш верг. وفي هذا الدعاء إشارة وتنبيه. Оцу хьадисехь вайна гойтуш ду, Оцу хьадисехь вайна билгалдеш ду: «أن تزكية النفوس بيد الله سبحانه وتعالى». Синош цӀандар сийлахь везачу АллахӀан карахь хилар. Синош цӀандар сийлахь везачу АллахӀан карахь хилар гойту вайна оцу доӀано. علام الغيوب, къайленаш хууш волу. وأن مفتاحها الأعظم. Иштта оцу хьадисо вайна билгалдо, и са цӀандеш долу уггаре доккхах долуш долу догӀа, هو الدعاء, доӀа дар хилар. ХӀунда аьлча пайхамар ма ву шен са цӀанде бохуш доӀа деш верг, صلى الله عليه وسلم. И са цӀандар АллахӀехь хилар гойту цо. Иштта и са цӀандар Деле доьхучу хенахь лелош долу бахьанашийн догӀа доӀа дар хилар гойту цо. والافتقار إلى الله تعالى, хьо сийлахь везачу АллахӀе хьашт хилар гучудаккхар хилар гойту вайна цо. ولهذا كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. Цундела вай пайхамар уггаре а дукха деш хилла долу, кест-кеста деш хилла долу доӀа хӀара ду хьуна: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хоьртуш верг, дегнаш хийцадолуьйтуш верг. Тайп-тайпанаш хьелашка дегнаш хуьйцуш верг, хоьртуш верг, сан дог чӀагӀдай хьайн дин тӀехь латтаде ахь. ХӀунда аьлча дегнаша сийлахь везачу къинхетаме волчу АллахӀе шина пӀелг юккъехь ду. Шена луург тилар новкъа воккху цо, шена луург нийса новкъа воккху цо. Цундела лайно АллахӀе дукха деха деза: «Я АллахӀ, сан дог тиларчу ма дига ахь. Сан дог нийса новкъа нисдехьа», аьлла, кест-кеста доӀа деш хила дезаш ду цо. فمتى اجتمع على العبد قلبه. Оцу лайнийн дог дуй, иза чу а дирзина, АллахӀан тӀе а дерзахь. وصدقت ضرورته وفاقته. Оцу даг чуьра цӀенна иза АллахӀе хьашт хилар гучу а далахь. Оцу даг чуьра цӀенна АллахӀе хьашт хилар, и АллахӀе нуждаться деш хилар гучу далахь. وقوي رجاؤه. Оцу деге Делерчу дикане сатийсар чӀагӀлахь. ولم يتعجل الإجابة. Дала шена жоп даларе цо сихо а ца яхь. وتحرى الأوقات الفاضلة. ДоӀана жоп луш йолу еза хенаш, цо и хенаш хьош, доӀанаш оцу хенашкахь дахь, فلا يكاد يرد دعاؤه. Цуьнан доӀа жоп доцуш дуьсур дац хьуна. Цуьнан доӀа жоп ца луш, дугӀу тухур дац хьуна. وأعظم ما يعينك على الدعاء. И доӀа дарна тӀехь хьуна уггаре чӀогӀа гӀо дийр долуш долу хӀума, معرفتك أن زكاة نفسك بيد الله عز وجل. Хьуна хаар ду, хьо тешна хилар ду, и са цӀандар сийлахь везий доллучу ницкъ кхочуш волчу АллахӀе карахь дуй. Уггаре чӀогӀа хьуна и доӀа дан гӀо деш долу хӀума, хьо и доӀанаш дарна тӀетоттур волуш долу хӀума, хьоьга кест-кеста доӀанаш дойтур долуш долу хӀума хьуна хаар ду, и хьайн са цӀандар сийлахь везачу АллахӀе карахь дуй. فالله سبحانه هو الذي يزكي من يشاء. Сийлахь веза АллахӀ ву шена луъург цӀанвеш верг. والأمر كله له. Ша дерриге гӀуллакх сийлахь везачу АллахӀе карахь ду. وتحت مشيئته. Массо а хӀума АллахӀе лааман кӀелахь ду. كما قال الله تعالى. Сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, терго елаш. Оцу аятан терго елаш. بل الله يزكي من يشاء. Мелхо а, АллахӀ ву-кх шена лууш верг цӀанвеш верг. АллахӀ цӀанвеш ву-кх шена луург. Вайна хӀун билгалдо оцу аято? Адам цӀандар АллахӀе карахь хилар билгалдо-кх. ТӀаккха ахь дан дезаш дерг хӀун ду? Оцу АллахӀе неӀ етта еза ахь, хьайн са цӀанде бохуш. Цу неӀ еттар бохург хӀун ду? ДоӀанаш дар ду-кх. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а боху: ولولا فضل الله عليكم ورحمته. Терго елаш. АллахӀе шуьца шух къинхетам ца хиллехьара, цо шех йина шен комаьршо ца хиллехьара, ما زكى منكم من أحد أبدا, шух цхьа а цкъа а цӀанлур ма вацара. Терго йо аша цунна. ولولا فضل الله عليكم ورحمته. АллахӀа шух къинхетам ца бинехьара, АллахӀа шух комаьршо ца йинехьара, ما زكى منكم من أحد أبدا. Сийлахь везачу АллахӀа أبدا аьлла тӀехьа тӀетоьхна шу. АллахӀа бина къинхетам бацахьара, АллахӀа йина комаьршо яцахьара, шух цхьаллигора цхьаъ цкъа а цӀанвелла хир вацара шу. ولكن الله يزكي من يشاء. АллахӀа цӀанво шена лууш верг. يقول ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير قوله تعالى. Ибн Ӏаббаса, АллахӀ реза хуьлийла цунна, сийлахь везачу АллахӀа хӀокху дешнашна тафсир деш аьлла-кх: ما زكى منكم аьлла. Аят ду-кх иза, ما زكى منكم. Цхьа а цӀанлур ма вацара шух аьлла. Оцунна тафсир деш Ибн Ӏаббаса боху: ما اهتدى أحد من الخلائق. Дала кхоьллина йолчу хӀуманашха цхьаьллиг цхьа хӀума нислур ма яцара, لشيء من الخير ينفعه به نفسه. Шен сина, шен дегӀана пайде хир долчу дикачу хӀуманна тӀе. Цхьаьллиг цхьа хӀума шена пайде хир долчу дикачу хӀуманна тӀе нислур ма яцара. Цунна тӀе а кхочур ма яцара, оцу диканна тӀе а кхачалур ма яцара. ولم يتق شيئا من الشر يدفعه عن نفسه. Шех юхатоха дезаш долу вонаш дуй, оцу вонашах шех юхатоха цхьа а Дала кхоьллина хӀума яц, иза ларъялур а ма яцара. Бо маьӀна ду-кх. Шена дика долуш долчу хӀуманна и диканиг деш тӀе а кхачалур дацара цхьа а хӀума, я шена зене долуш долу хӀума шех юха а толур дацара. Ай вуьшта аьлча, كل ذلك إنما هو بمحض فضل الله عز وجل. И ша дерриге а сийлахь веза доллучу нахана ницкъ кхочуш волу цӀена АллахӀера цхьа къинхетам, комаьршо бахьана долуш долуш ду. Хьайна дика хир долуш хӀуманна хьо тӀекхачар, и дика хӀума хьоьга дадалар. Хьайна зене хир долуш долу хӀума, хьуна муьлха духий, оцунах хьо гена валар, ларвалар дуй, иза сийлахь везачу АллахӀа цӀена хьоьх бина къинхетам бахьана долуш ду иза. وقال البراء رضي الله عنه. АллахӀ реза хуьлда цунна, Ал-Барра боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب ينقل معنا التراب. Ахьзаб гӀазот долчу дийнахь вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайца и харш доккхуш, латта дӀакхоьхьуш вара. И траншей гулбаьккхина харш даьккхина цара. И харш, и окоп йоккхучу хенахь, и шайца латта дӀакхоьхьуш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولقد وارى التراب بياض بطنه. Оцу латтано гайниг кӀайла цхьаьна къайлаяьккхинера цунна, дукха цо и дӀакхехьа. وهو يقول, и латта дӀакхоьхьучу хенахь хӀара дешнаш дара пайхамар олуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: والله لولا الله, АллахӀ дуй ма бу ша, АллахӀ ца хиллехьара, ما اهتدينا, вай нийса новкъа нисделла хир ма дацара. ولا تصدقنا, я вай сагӀанаш делла хир ма дацара. ولا صلينا, я вай ламазаш дина хир ма дацара. Пайхамар дешнаш вай гойтуш дерг хӀун ду? فالهداية والإيمان والخير كله بيد الله وحده. Нийса новкъа нисвалар, ийман диллар, ийман тодалар, массо а дика цхьана АллахӀе карахь хилар гойту цо. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغرس هذا الأمر في نفوس الصحابة رضي الله عنهم. АллахӀан элчано и хӀума шен асхьабашийн синошна чу дӀадугӀуш хилла кест-кеста. Кест-кеста шен асхьабашна карладоккхуш хилла цо. Кест-кеста шен асхьабашна дагадоуьйтуш хилла цо. ويؤكد عليه باستمرار. Юха-юха тӀечӀагӀдеш, хьахдеш хилла цо цаьрга иза. Яъни адама дикачу хӀуманна тӀе нисдар АллахӀе карахь хилар. فكان صلى الله عليه وسلم يستهل خطبته بقوله. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел деш долу хутба ду, иза хӀокху дешнашца дӀадолош хилла: من يهده الله فلا مضل له. АллахӀа нийса новкъа ваьккхинарг тилар новкъа ваккха цхьа а вац, ومن يضلل فلا هادي له. АллахӀа тилар новкъа ваьккхинарг нийса новкъа ваккха цхьа а вац. ХӀоразза ша хутба доьшучу хенахь, оцу хутбан юьххьехь и дешнаш олуш хилла цо. ТӀаккха АллахӀе карахь ду-кх дерриге а дика, дерриге а беркат, дерриге а хайр, нийса новкъа нисвар. Массо а хӀума. فهذا الأصل هو أعظم الأبواب. Вай хӀокху дарсехь бийцина болу хӀокху итт бухах хӀара шолгӀа бух буй, иза уггаре боккха бух бу хьуна, لتزكية النفس, са цӀандеш болу баххашха. فمن علم أن صلاح نفسه وزكاتها واستقامتها بيد الله عز وجل. Ткъа шена хиъна даьлча, шен са цӀандалар а, ша нийса новкъа нисвалар а, ша товалар а, бакъхьаьрча новкъа валар а АллахӀе карахь хилар хиъна волу стаг вуй, لجأ إليه, оцу АллахӀе товжа веза и. وأقبل على بابه, АллахӀе неӀаре дӀахӀотта веза и, ملحا عليه بالدعاء, юха ца волуш доӀанаш деш цунна неӀарехь латта веза и. راجيا طامعا, цунна дикане са а туьйсуш, цунна дикане дог дохуш. ХӀунда? لينال منه زكاة نفسه. Сийлахь везачу АллахӀе шен са цӀандайтар дуьхьа. АллахӀегара шена даккхар дуьхьа. АллахӀегара шена совгӀат дайтархьама. Вуьшта аьлча, шен са цӀандар совгӀат цуьнга шена дайтархьама. ونجاتها وفلاحها في الدنيا والآخرة. Дуьненахь а, эхартахь а и шен са кӀелхьардаккхархьама а, декъалдархьама а. ШолгӀа бух вай бийцина дуйли, са цӀандеш болу баххаш. ТӀаьхьа йогӀучу дарсехь кхоалгӀа бух буьйцур бу вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.